Bienvenidos a este espacio dedicado a la docencia Scout, la cual tocará en cortos episodios el legado de Baden Powell, fundador del escultismo. En el arte Scout, la fogata 1, hoy, los muchachos de Mafeking. Los muchachos de Mafeking pueden apreciar la utilidad de los muchachos haciendo función de Scout, con motivo de la defensa de Mafeking en el año 1899 y 1900. Mafeking era una pequeña ciudad como otra cualquiera en las grandes llanuras del sur de África. Nadie había pensado nunca que pudiera ser atacada por un enemigo, pero esto os demuestra cómo conviene estar prevenidos para todo cuanto es posible y no solamente para lo que es probable. Pues bien, cuando nos vimos atacados en Mafeking, distribuimos la guarnición en los puntos que precisaba proteger. 700 hombres, agentes de policías y voluntarios. Después armamos a los hombres de la ciudad, unos 300 aproximadamente. Algunos de estos eran viejos colonos a la altura de la situación. Otros, en gran número, dependientes del comercio, oficinistas, etc. No habían tomado nunca un fusil en sus manos. En total, disponíamos de 1000 hombres para defender una plaza que tenía 8 kilómetros de perímetro y se encerraban 600 mujeres y niños blancos y unos 7000 individuos. La importancia de un hombre en tales circunstancias era inmensa, y cuando disminuyó nuestro número con los muertos y heridos, el trabajo de los combatientes y de los que tenían que montar las guardias creció en gran proporción. ¿Cómo conformamos el cuerpo de cadetes de Mafeking? Fue entonces cuando Lord Edward Cecil, el oficial de Estado Mayor, reunió a los muchachos de la plaza y los organizó en un cuerpo de cadetes, dándoles un uniforme y enseñándoles el ejercicio. Era una alegre banda muy útil. Hasta entonces habían sido precisos muchos hombres para transmitir órdenes y mensajes, montar guardias y hacer el oficio de ordenanza. Todas estas faenas quedaron confiadas a los cadetes y así se dispuso de otros tantos hombres para reforzar la línea de fuego. Los cadetes, bajo la dirección de su sargento mayor, el joven Warner Goodyear, hicieron una labor excelente y ganaron bien las medallas que se le concedieron al fin de la guerra. Muchos tenían bicicletas, así pudieron establecer un correo que llevaba las cartas de los habitantes de la ciudad a sus familiares destacados en los límites exteriores, sin exponer a estos al mismo fuego. Este correo tenía sellos especiales que estaban representados por un cadete de bicicleta. Este sello o estampilla era la original de la época. Un día, decía yo a uno de los muchachos que acababa de atravesar un fuego nutridísimo, te matarán uno de estos días por pedalear así entre los obuses. Dice el muchacho, voy tan deprisa, me respondió, que no pueden alcanzar. No tenían miedo aquellos pícaros. Siempre estaban dispuestos a llevar órdenes y aun cuando cada vez que lo hacían arriesgaban sus vidas. No es preciso esperar una guerra para ser un scout útil. Hay infinidad de cosas que hacer en tiempos de paz, doquiera que vayas. Gracias y te espero en nuestro propio episodio. No olvides suscribirte y activar la campanita. Feliz tarde.